Alah, ketai kurai bahu unyo boh dok dua boh dok. Di panjara pot le. Kanuri karap. Raja. Kadong le siat. Okey. Kadong ile. Upo la poso hino daman. Wa boh kena kanduri. Oh, kena kauri. Iro kau kena ya. Ilong yang pasti biasa pol lagi nyokok ko apa jo bakso. Kawalung. Si gaga katraktir lah. Kamera katraktir si gaga. Baju bakso. Pajang aku tu me baju mangat lompat ro ke punya kau ronyo. Nyo tak baju bakso. Bak Hana lo. Bakso Rizky. Bak yang simpang rangkaya lah jalan Exxon Mobil Oil. Beres nak? Beres. Saya jalan. Balung si gaga kau nak rasa. Beres. Memang kau beres no. Bakso pemangan, bakso Rizky non ah. Punya. Mana orang ada mau? Hai dah mana non orang ni sabar ki bakso Rizky ji dah. Ada mau? Hah? Ai tak berang aja. Meja kosong ni. Jangan sampai dia. Jadi nak bilang kali deh. Kebelakang bagi dia. Kemudian juga cantik je punya. Belayan. Kena ubah-ubah. Dan dia takut dan saja. Belakang. Dek. Besar dek. Jangan kau baju bakso ku. Tak boleh menu. Oh, dah menu ya, dah menu ya. Jahit lah menu. Jahit menu kau. Pokoknya royo ada jahit menu pesan menu dengan tahu. Beres hero. Hai Raja. Nah bakso tulang rusuk ini. Jelaslah ada pun kan rusuk mentang nah hai. Do bagatok nah. Bagatok itu. Ya, sup buntut. Bakso kacau. Hanya bakso geprek. Bakso mie bakso ayam. Bakso tenis punya hai dah mana. Jahit macam. Itu bakso kosong macam je. Ana yo lantar mundro ke baju yang paling mahal. Yang paling mangat. Geprek penasaran nantong dah biasa ayam geprek. Yo nak bakso geprek. Kita teh lihat bakso geprek. Ni bakso geprek. Ya, hai bakso geprek ni. Ana lain cuma nah saga ino jama. Bakso Rizky ni. Kiban zaman. Alah, pakai cepu pak kena bakso Rizky. Bismillahirrahmanirrahim. Betul ke lo bukan? Mangat tak ada kaldung. Nos. Bila nak boleh baju bakso geprek. Ya, nunjak laju bakso Rizky simpang rangkaya. Bek tua ni, dia pakat mandung cara. Kau beres je. Hai Raja. Bek lut hai kau pergi haba kau baju kau papi hidung mandu. Tengok mangat Raja. Ina gatok di lemak-lemak dalam. Mangat tak ada. Zaman. Cedera Lung yang di Pat Menteng yang drone khusus di pecinta wisata kuliner bakso. Ya, kalian nyolong posisi di tempat bakso Rizky. Jalan Exxon Mobil Oil Simpang Rangkaya, Blangjrun. Ya, kalian variasi nyo adalah bakso yang long pesan. Aja rasa lagi ban.
lain bakso ji mangat ini, tempat pi cukup tak mangat dan tempat cukup target. Jadi bagi orang Madum yang perlu nak baju bakso dengan keluarga, dengan kerabat, dengan rakan-rakan drone, jut nejak pada depan kamu. Dan di sini bakso ji memang terjamin mangat, hanya harga ji terjangkau. Pokoknya rasa ji makyos dan mantap. Anak lain le varian rasa menu bakso ji di sini lagi galak dia pesan. Contoh na bakso kerucut, hanya bakso geprek. Ya, misalnya kalau pernah ada baju. Lung bakso poronyo lu baju bakso. Sampai-sampai bakso rezeki simpanan kaya. Jadi baik dua ni. Banyak langkah kena nyapat matang dua nak baju je nejak laju bakso rezeki simpanan kaya. Nah, wi belah haronun nya dari simpang cebrek nejak belah haronun na belah rawin na rap lapangan cabang ji. Pak namanya bang ji? Di ke arun nacit cabang ji di arun. Alnya Nino di rangkaian nacit. Menyo di arun paharap lapangan belajar betul. Ya. Jadi cara lu betul apa? Yang nejak baju bakso lu ingat segede nejak laju bakso rezeki simpang kaya.